بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga oripn o Allah, samanaya na giya i moripori alongan a Salasa sii sa giyangkaya olan-olan a Sha'ban. Samanaya na di bo pakapira gawii na pakatalingoma rktano a giyangkaya olan-olan a Ramadan. Sii ko alongan a Ahad, April 11, o miyog so Allah, na giyoto i kapniyata tano, na o makaniyata tano na aya paganay a gawii sii ko Ramadan na sii ko alongan a Isnin. Opama ka di tano makaniyata, na makapsamporna tano, na pmbaloy a aya paganay ko Ramadan na sii ko alongan a Salasa. Giyanan i sabap a kapnagontaman tano sii sa giyangkaya lamba omor tano sangkaya doniya. Samanaya na sii ko pakatondog a seminar tano, o miyog so Allah, na paganay oto a alongan a Salasa sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Da tano bo mitanod a giyangkaya manga gawii. Kagaigai na aya katawi tano ron na olan-olan a Ramadan. Odi na aya rktano kaipoon so olan-olan a Ramadan. Kataya di pman pakapira gawii, na pakatalingoma rktano a giyangkaya olan-olan a Ramadan. Giyanan i di tano anan, giyangkaya masa tano na di tano kisakat. Aya katawi tano ron na da mamakapira giyangkoto a kapsagad o masa. Odi na di kapira gawii a giyangkoto a kapkagdama tano sii ko manga olan-olan. Di kapira olan a giyangkoto a kapkagdama tano sii ko manga ragonan. Giyanan i pd anan sii ko manga toos sii ko kapphakarani o bangkit. Sa giyangkoto a kiyatharo on o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "La taqumus sa'atu hatta yataqarabaz zaman." Di a tig iyan pakatindg so bangkit sa taman sa di makakakaraniya so masa. Aya maana niyan na di kataya giyangkoto a kapkagdama tano sii ko kaplagaday a giyangkoto a masa. Giyoto i sabap a aya patot rktano na giyangkoto a lalayon tano kapakaririparado. Igira man oto a miyakasikn, odi na miyakarani a giyangkoto a kanggnati ngka ko doniya na lagid o di ka plakay. Ilay niyo man igira a miyasakit so taw, igira a miyasakit so taw na makangnangna dn sa makabagr. Kagiya lagid o magagdam iyan sa ginawa niyan a di psalakay. Di niyan plakayan a giyangkoto a kapmbalingan iyan sii ko Allahu Ta'ala. Odi na igira man oto a miyalokes so taw, na roo niyan pkhagdam a giyangkoto a kiyasagad on a giyangkoto a masa. A tig iyan a opama ka ina ko kangodaan ako pn na minitonay akn a giyangkaya manga simba ko Allah, manga ikasosoat o Allahu Ta'ala, na kna ba kna aya maana niyan na maolaola. Kagiya igira miyalokes so taw, na aya awid a akal iyan na di makapmowasa ka di niyan khagaga. Aya awid a akal iyan na di makapnambayang ka di pkaroko ka aya maana niyan na di niyan khapako a likod iyan. Di pakasojod ka di niyan kitana a lbi iyan ka pnggdam sa arthritis, odi na adn a manga pd a manga gdam niyan. Na giyoto i kapkhagdaman iyan on na pkhapikir iyan a giyangkoto a miyaona a masa niyan. O ba bo, aya maana niyan na kikasoy a giyangkoto a kangoda. Na giyanan i sabap a pkhagdam o taw a giyangkoto a di niyan kapsalakay. Sa aya dn a kagagdaan iyan on na nggnatan iyan dn a doniya, na da a ba niyan maploloto, odi na da a ba niyan miyapasad a maploto iyan sii ko katogalin iyan sii sa alongan a maori. Na giyanan i aya miyakapiyapiya ko Muslim na giyangkoto a lalayon makapririparado. Adn a maririparado niyan a loto iyan sii ko katogalin iyan sii sa alongan a maori. So kalapis sii ko doniya na khapakay a mabawi ka. khapakay a makapoli ka, opama ka kapamoli. Na so kalapis sii sa alongan a maori na da a ba on kapamoli. A kapakasndit. Aya maana niyan na khaparoli ron o taw sii sa giyangkoto a katogali niyan sii sa alongan a maori. Sabap roo manga oripn o Allah. Na giyangkaya gawii tano imanto na aya ini a pndigidayin tano na giyangkaya makapantag sangkaya olan-olan a Ramadan. Giyangkaya manga kalbihan angkaya olan-olan a Ramadan. O ba adn a manga pakaiza tano a makapantag sii ko Ramadan, ba ta di labo ron sii ko manga bai, o ba adn a kasosobagan rkano sa tig sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, na khapakay a isorat iyo so pakaiza iyo, na ipamakawit iyo saya, ka khasmbag tano bo oto, omiyog so Allahu Ta'ala sii ko oriyan a giyangkaya seminar tano. Giyangkaya olan-olan a Ramadan na makalelebi aya sii ko manga olan-olan. Giya i makalelebi sii ko manga olan-olan. Aya sabap na saya initoron so Qur'an. Ilay niyo man a giyangkaya isa a kapiya a giyangkaya kitab tano a initoron rktano o Allah. Giyangkaya Qur'an. Ka sadn sa kapadalman ko Qur'an na giyoto i aya maana niyan na kapakalelebi niyan sii ko langowan taman. Ilay niyo man a giyangkaya Qur'an. Ilay niyo man a giyangkaya kapiya, odi na kapakalelebi a giyangkaya Qur'an. Giyangkaya Qur'an na initoron sii sa giyangkaya pagtaw. Na mimbaloy angkaya pagtaw a pirmiro ko langon o manga pagtaw. Ilay niyo man a giyangkaya kapiya a giyangkaya Qur'an. Initoron o Allah a giyangkaya Qur'an sa giyangkaya ummat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimbaloy a giyangkaya ummat a pirmiro ko langon o manga ummat. Liyo roo, na giyangkaya Qur'an na makalelebi aya sii ko langon o manga kitab. Makalelebi sii ko manga kitab. Na initoron aya sii sa giyangkaya pagtaw. Na sii ko kinitoron on sii sa giyangkaya pagtaw, na mimbaloy a giyangkaya pagtaw a makalelebi sii ko langon o pagtaw. Ipoon ko pagtaw o miyangaoona a manga nabi. Na taman sa giyangkaya pagtaw a kapapantagan, na giya i makalelebi a pagtaw a giyangkaya pagtaw o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya sabap na sii kiran minitoron a giyangkaya Qur'an. Na ilay niyo man a giyangkanan a kapakalelebi a giyangkanan a Qur'an. Kapiya a giyangkaya Qur'an. Ikadowa, initoron so Qur'an sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimbaloy so Nabi tano a aya pirmiro ko langon o manga nabi. Aya maana niyan na skaniyan i moripori ko manga nabi, na kagiya minitoron on so Qur'an, na da a lawan iyan a pirmiro ko langon o manga nabi. Aya minigra ron na Imamul Mursalin, skaniyan i olowan o langon o manga nabi. Na ilay niyo man a giyangkaya kapakalelebi a giyangkaya Qur'an. Sadn sa pkhatoronan on, na aya maana niyan na di mbaloy a makalelebi, aya maana niyan na shay. Initoron sii sa giyangkaya pagtaw, mimbaloy a giyangkaya pagtaw a makalelebi ko langon o manga ummat. Initoron sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, mimbaloy so Nabi sallallahu alaihi wasallam a makalelebi sii ko langon o aya maana niyan na manga nabi. Na initoron pman sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Na ino man oto? Initoron sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, na mimbaloy so olan-olan a Ramadan a makalelebi sii ko langon o manga olan-olan. Na ino man oto a giyangkoto a kapiya niyan, odi na giyangkaya kapakalelebi a giyangkaya Qur'an. Initoron sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, na miyaaloy a so olan-olan a Ramadan na makalelebi sii ko langon o manga olan-olan. 12 olan-olan, na aya makalelebi ron na giyangkaya olan-olan a Ramadan. Aya sabap na kagiya minitoron on so Qur'an. Na liyo ron pman na miyatabis A so kon so Qur'an, na aya a kapkitoron iyan sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya so Qur'an, na aya kinitoron iyan sii sa Lawh Mahfudh. Sii ko kinitoronen sa giyangkanan a Qur'an sa miyakaisaisa, ko da niyan pen kapakatana sii sa giyangkaya doniya. Na initoron sekaniyan sii ko Lailatul Qadr. Na kagiya mitoron sekaniyan sa giyangkoto a masa a Lailatul Qadr, na mimbaloy a giyangkoto a kagagawii a makalelebi ko langon o kagagawii. Sa den sa peketoronan sii sa giyangkaya Qur'an, na di imbaloy a makalelebi ko langowan taman. Liyo roo pman, na sa den sa matiya ko Qur'an, na aya maana niyan na lalayon a pembatiya ko Qur'an, na pembaloy so Qur'an a pekasapaat on sii ko kapekatalingoma niyan sii sa alongan a maori. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Iqra'ul Qur'ana, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Batiya niyo, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so Qur'an. Ka mataan a so Qur'an na pekatalingoma sii sa alongan a maori. Aya maana niyan na sapaaten iyan so taw a lalayon on a pembatiya. Giyangkaya Qur'an na pekasapaat pen aya ko kapekatalingoma tano sii sa alongan a maori. Pesaksian iyan so taw a lalayon on a pembatiya. Na giyangkaya Qur'an, na aya kababaloy a giyangkaya Qur'an a barakah. Na di khapakay o ba ngka skowa da ka makapagabdas. Di khapakay o ba ngka skowa giyangkanan a manga karatas iyan a da ka makapagabdas. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan, "La yamassuhu illal mutahharun." Da a pekasko sii ko Qur'an inonta giyangkoto a manga barasoti. Sii ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aya katharo iyan a tig iyan a, "La yamassul Qur'an illa tahir." Da a tig iyan a pekasko sii ko Qur'an inonta giyangkoto a makasosoti. Aya maana niyan na aden a abdas iyan. Ilay niyo man anan a giyangkanan a kaseselaa sa giyangkanan a Qur'an. A kailangan a sii ko absolute, kapskowa ngka on, aya maana niyan na makasosoti ka. Na liyo roo pen. Na so Qur'an, na go poon ka lalayon a pembatiya, na apiya pen miyakaregreg na kapkhabatiya ngka on, na anda di kalalayon angka on matiya, na miyakakep sa dila ka, na mapiya kapkhabatiya ngka on. Igira lalayon a kapembatiyaan so Qur'an, na pepakalemek on a dila ka. Na igira a di ngka lalayon mbatiyaan so Qur'an, na apiya i kapasang ka i kabatiya sa Qur'an, na lagid o pepengapapalot a dila ka sii sa giyangkoto a kambatiya ngka on. Sabap na kagiya, aya maana niyan na kena o ba ngka pembatiya so Qur'an. Na giyanan. So mambo so kaplangag sa Qur'an, na oman ka di mlangag sa Qur'an, na sadn sa di ngka di kapakanggalebek sa dosa, na kapkhalebati sa giyangkoto a milalangag ka sii ko Qur'an. Da ini mananan, kagiya kailangan a giyangkoto a taw na mababaloy sekaniyan a soti sii sa giyangkoto a kapembatiya niyan sii ko Qur'an. Sii ko di niyan kimbolayokaan ko Qur'an. Na giyangkaya olan-olan a Ramadan, na isa a milelebi niyan ko langon o manga olan-olan na kagiya saya minitoron so Qur'an. Saya minitoron so Qur'an a sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkumush shahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an." So olan-olan a Ramadan a ron initoron so Qur'an. Alladhi unzila fihil Qur'an. Ron initoron so Qur'an. Sii initoron so Qur'an sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Alladhi unzila fihil Qur'an. Initoron on so Qur'an. Hudan linnas, a giyangkanan a Qur'an na toroan a bagian o manga taw. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Nago manga rarayag a pd sa toroan, nago aya maana niyan na padoman. Faman shahida minkumush shahra falyasum. Na sadn sa mairaot rkano, odi na makamasa rkano sii ko olan-olan, na aya maana niyan na pamowasai niyan. A giyanan so olan-olan a Ramadan. Giyanan so aya maana niyan na olan-olan a Ramadan. Sadn a tig o Allahu Ta'ala sa iraot rkano sii ko olan-olan a Ramadan na pamowasai niyan. Giyanan so aya maana niyan na olan-olan a Ramadan. A giyangkaya olan-olan a Ramadan na aya maana niyan na giya na olan-olan aya o manga manosiya. Olan-olan aya, aya maana niyan na kalabaan o manga manosiya. Olan-olan aya a kapamoliyan o manga manosiya. Aya giya sabap sa giyangkoto a so dii ron manggalbk o manga manosiya na aya maana niyan na pipiratak. Giyangkaya olan-olan a Ramadan na so kapamowasai ron na pd anan ko aya maana niyan na manga lay balas a manga amal. So manga amal langon o manga simba sii ko Allahu Ta'ala na palaya maitong a giyangkoto a balas iyan. Ogaid na so kapamowasa na kna ba maitong so balas iyan. Aya malagid a amal na so kapamowasa ago so kasabar a palaya da a itongan o amal iyan. Aya sabap na aya bo matao sii ko balas iyan, palaya di maitong so balas iyan. Aya sabap na aya bo matao sii ko balas iyan na so bo so Allahu Ta'ala. Sii ko kasabar na antonaa i katharo o Allah, tig o Allahu Ta'ala a, giyangkanan a kasabar na tig o Allahu Ta'ala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Mataan a tig o Allahu Ta'ala a itongan dn ko manga sasabar a giyangkoto a balas kiran sa da dn a ba niyan aya maana niyan na itongan. Da ba niyan itongan. Na ini manga pitharo o Allah a di kaitong so balas iyan, aya bo matao ron na so, sii ko balas iyan, aya bo matao ron na so bo so Allahu Ta'ala. Na so mambo so kapamowasa, na aya pitharo o Allahu Ta'ala sii sa hadisul qudsi, na tig iyan mambo aya, "Illa as-sawm, fa innahu li wa ana ajzi bihi." So a tig o Allahu Ta'ala so kapamowasa, inonta bo a tig o Allah so kapamowasa, fa innahu li, ka mataan a tig o Allah a so kapamowasa na para sii rakn. Wa ana ajzi bihi, na sakn dn a tig o Allah i mbalas sii ko aya maana niyan na kapamowasa. Aya maana niyan na so bo so Allah i matao sii ko aya maana niyan na balas a giyangkaya kapamowasai sii ko aya maana niyan na olan-olan a Ramadan. Na giyanan i kailangan sii rktano a giyangkoto a di tano kapakandakla sii ko kabatiya sa Qur'an sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. So manga sahaba na anda dn i kasakm o Sha'ban, na aya maana niyan na miyagoradorad siran ko kapmatiya sa Qur'an. Anda dn i katalingoma o olan-olan a Sha'ban na miyamanagontaman siran, likat iran so Qur'an, na aya tiyayod iran na so kabatiya sa Qur'an. Giyoto i taman a kapananagontaman iran sii ko olan-olan a Ramadan. Kokorang so torog, kokorang so pangnngkn sii sa giyangkoto a masa iran. So Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na aya taman a panagontaman iyan ko kapmbatiya iyan sa Qur'an na sii ko tnday o Ramadan na maka-60 iyan matamat so Qur'an. Na antawaa rktano i miyakatamat sii ko Qur'an sa makaisa sii ko Ramadan? Antawaa rktano i miyakatamat sa Qur'an sa makadowa sii ko Ramadan? Antawaa rktano i miyakatamat sa Qur'an sa makatlo ko Ramadan? Na so Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na sii ko tnday o Ramadan na maka-60 iyan matamat so Qur'an. Na anda tano anan toona aya maana niyan na panagontaman a lagid anan. Sii ko manga sahaba radiyallahu ta'ala anhum, na aya pkhatoon kiran na sii ko salongan na makaisa niyan matamat so Qur'an. Sii ko tlo gawii, makaisa niyan matamat so Qur'an. Sii ko pito gawii, makaisa niyan matamat so Qur'an. Sii ko 10 gawii, makaisa niyan matamat so Qur'an. Giyanan i khatoon tano sii ko manga sahaba. Ogaid na sii rktano na adn a khatoon rktano a so aya maana niyan na Qur'an na da niyan mabatiya sii ko tnday o omor iyan, sii ko tnday o kapagintaw niyan sii sa giyangkaya doniya. Na anda man i kakhasapat a rka o Qur'an? Amay ka aya maana niyan na di ngka batiyaan so Qur'an. So manga ulama na aya katharo iran na skami a tig o manga ulama na iniitong ami a tig iyan so taw a matao matiya sa Qur'an, miyabatiya iyan so Qur'an, na da dn a pmbatiyaan iyan on, odi na da a khabatiya iyan on sii ko salongan, na iniitong ami oto a tig o manga ulama sa pd oto sa dosa o taw. Aya maana niyan na katawan iyan so kapmbatiya ko Qur'an, na pphakatorog skaniyan a da a ba niyan khabatiya sii ko Qur'an. Na ilay niyo man anan. Na giyangkaya Qur'an na initoron sii sa giyangkanan a olan-olan a Ramadan. Sii ko olan-olan a Ramadan na aya maana niyan na initoron on so Qur'an. Giyanan i isa a milelebi a giyangkaya olan-olan a Ramadan. A giyangkaya so Qur'an na ron minitoron. Odi na aya maana niyan na antonaa ini ba na giyangkaya Qur'an na aya kiyapantagan ko kinitoron on sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na sii ko olan-olan a Ramadan. Aya lalayon a kapsong o Jibril alayhis salam sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na igira lagid, igira aya maana niyan na olan-olan a Ramadan. Na pd pn a kapakalelebi a giyangkaya olan-olan a Ramadan na ron mapapadalm so Lailatul Qadr. A giyangkaya Lailatul Qadr na aya kala iyan i balas na aya badal iyan sii ko salakaw ron a manga kagagawii na sanggibo olan-olan. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. So kagagawii a aya maana niyan na Lailatul Qadr na tomo a di so sanggibo olan-olan. Makapagamal ka ron sa mapiya na tomo a di giyangkoto a simba ngka ko aya maana niyan na sanggibo olan-olan. Sii sa giyangkoto a aya maana niyan na antonaa ini ba na kagagawii. Ilay niyo man oto. Ino oto so manga sahaba na pananagontamanan iran a giyangkanan a kagagawii. Ibarat iyan na igira paganay so Ramadan na mananagontaman siran. Ogaid na igira a aya lamba sii ko Ramadan na 10 gawii na pkhatakp a giyangkoto a panagontaman iran. Kagiya aya pphanamaraan iran na o ba iran roo, aya maana niyan na masalak so antonaa ini ba na Lailatul Qadr. Makapagamal ka on, sadn sa pmangnin ka ko Allah na tarimaan o Allah. Makapagamal ka on, o maatod ka oto, na aya a balas iyan na lagid o aya piyagamalan ka na sanggibo olan-olan. Sobra pn ko aya maana niyan na sanggibo olan-olan a giyangkoto a balas iyan. Na pd pn a kapakalelebi a giyangkaya olan-olan a Ramadan, na annahu tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabun niran. Giyangkaya kon a sorga, giyangkaya kon a olan-olan a Ramadan, na plkaan on so manga pamintoan o sorga. Nago plkban on so manga pamintoan o naraka. Aya maana niyan na maoma so olan-olan a Ramadan, na plkaan on a giyangkoto a pamintoan sii ko sorga, na plkaan on a giyangkoto, plkaan on so pamintoan ko sorga, na plkban on so aya maana niyan na manga pamintoan ko naraka. Na aya kon a maana oto na giyangkoto kon a mu'min, odi na giyangkoto a miyaratiyaya, na magagdam iyan a kalalbodlbodan skaniyan ko kapnggalbka ko manga amal a manga pipiya. Ogaid na katatagoan iyan, katatagoan skaniyan sa kagowad sii ko di kanggalbka sii ko marata. Basta magdam ka anan, aya maana niyan na igira a olan-olan a Ramadan na mamis a kagagdaman ka sii ko simba ngka ko Allahu Ta'ala, a magogowad ka sii ko aya maana niyan na antonaa ini ba na kasogokan ka sii ko manga lalangan o Allah, na karina oto sa aya maana niyan na kalalakaan ka so sorga, na kalalakban ka so aya maana niyan na manga pamintoan ko naraka. Giyanan, aya maana niyan na miyaaloy sii ko hadis o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Idha dakhala Ramadan, futihat abwabul jannah, wa ghulliqat abwabu jahannam, wa sulsilatish shayatin." Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a igira a tig iyan a miyakaoma, miyakasold so olan-olan a Ramadan, na plkaan so manga pamintoan o sorga, nago plkban so manga pamintoan ko naraka, nago pphatongn so manga shaytan. Di kakabodiyo ko shaytan sii sa giyangkoto aya maana niyan na marata a galbk. Lagid man igira a Ramadan, igira na pkhagdam ka sa ginawa ngka a tanto ngka a panananggilaan a giyangkoto a dosa. Pkhagdam ka sa ginawa ngka a giyangkoto aya maana niyan na kapanananggilai ngka sa giyangkoto a kasogokan ka sangkoto aya maana niyan na manga lalangan o Allah. Giyangkaya man a kapamowasa sii ko Ramadan na giya na amal aya a sikrito. Amal aya a sikrito a aya bo a matao ron na ska bo ago so Allahu Ta'ala. Angkaino? Khapakay man a miyamowasa ka kayo gawii. Na kagiya mapita na tpok ka na aya maana niyan na pginom ka, ba adn a pgilay rka. Odi na tpok ka na pkhan ka, ba adn a pgilay rka. Na ino ngka oto di mapnggolawla? Na kagiya mapipikir ka a aya maana niyan na apiya da a pagilay rka, na kagiya pagilay ngka o Allahu Ta'ala. Amal anan a sikreto. Khapakay a sisikreto na ka na pnggoga ka. Ogaid na aya maana niyan na di ka oto mapnggolawla. Aya sabap na kagiya aya maana niyan na katawan ka antonaa i ba na so Allahu Ta'ala na katawan iyan a giyangkoto a di ngka nggolawlaan. Pd pn a kapakalalbi a giyangkaya olan-olan a Ramadan na istijabatud du'a fihi wal itqu minan nar. So kon so aya maana niyan na olan-olan a Ramadan na tatarimaan on so pangni. Nago aya maana niyan na ndodon so kapakalidas, kapakalibri sii ko naraka jahannam. Igira kon a aya maana niyan na olan-olan a Ramadan na tatarimaan so pangni o aya maana niyan na Muslim. Tatarimaan so pangni o Muslim a barapowasa sii ko olan-olan a Ramadan. Nago madakl a manga taw a pphakalidasan o Allah sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan sii ko naraka jahannam. Nggibo a manga taw a miyapatot kiran so kaolog sii ko naraka jahannam. Na aya maana niyan na miyakalidas siran ko naraka jahannam sabap sii sa giyangkanan a olan-olan. Sabap sii sa giyangkanan a olan-olan a aya maana niyan na piyakambarakat o Allah. Na aya kon a katatarima ko pangni o barapowasa, igira man oto aya maana niyan na di skaniyan mamowasa, na sii sa giyangkoto a masa a aya maana niyan na itatangkas. Sa giyangkoto a masa itatangkas, aya maana niyan na komadn a giyangkoto a kaptangkas ka, na pphamangni ka ron sii ko Allahu Ta'ala ka so pangni ron na tatarimaan o Allahu Ta'ala a giyangkoto a pangni ngka sa giyangkoto a aya maana niyan na kaptangkas ka. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, tig iyan man aya, "Inna lillahi fi kulli yawmin wa laylatin utaqa'a minan nar," ya'ni fi Ramadan. "Wa inna li kulli muslimin fi kulli yawmin wa laylatin da'watan yad'u biha fayustajabu lahu." Mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a mataan a tig iyan a so Allah na adn a tig iyan a pphakalidasan iyan sii ko oman gawii, oman kadaondaw, ago oman kagagawii na adn a pphamakalidasan iyan sii ko naraka jahannam, sii ko olan-olan a Ramadan. "Wa inna li kulli muslimin fi kulli yawmin wa laylatin da'watan yad'u biha fayustajabu lah." Nago adn, mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a adn a bagian o oman i Muslim sii ko oman kadaondaw ago kagagawii sii ko Ramadan a pangni a tatarimaan rkaniyan. Aya maana niyan na sii ko kagagawii ago kadaondaw sii ko Ramadan, na giyangkoto a di ngka on kapamangni sii ko Allahu Ta'ala na tatarimaan oto o Allahu Ta'ala. Kailangan a mapakandakl tano so aya maana niyan na di tano kapamangni sii ko Allah, sii ko aya maana niyan na apiya antonaa a masa, ba ta di labaron sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Na pd san pn, "Anna khulufa famis saimi atyabu indallahi min rihil misk." Mataan a so sngaw o di powasa na sii ko Allah na mas mamot skaniyan a di so kasturi. Mas mamot, plobakan sa mamot. Sii sa giyangkaya doniya na giyangkoto a sngaw o barapowasa na mas pkhababayaan o Allah, odi na mas tomoon o Allah a di so aya maana niyan na pinakamamot a ikakamotan sa doniya. Na katawan tano a giyangkanan a baw aya maana niyan di sngaw o di powasa. Igira miyabaw ngka, ino oto kagiya, aya maana niyan na so soldat iyan na da a ba on pangnngkn. Na giyangkoto a kasasagompot a giyangkoto a baw o sngaw o aya maana niyan na barapowasa na aya a pzagompot na giyangkoto aya maana niyan na pismbaan iyan. Giyoto aya maana niyan na, giyoto na opama ka di tano oto khaprs, na so Allahu Ta'ala na pkhababayaan iyan oto. Pkhababayaan oto o Allahu Ta'ala. Antonaa i sabap? Na kagiya sabap, na kagiya miyaosar o aya maana niyan na ikasosoat o Allahu Ta'ala. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Kullu amali ibni Adama yudha'af." Langon a tig iyan o amal o mbawataan o Adam na di mataktak. "Al hasanatu ashru amthaliha ila sab'i mi'ati di'fin." So a tig iyan so satiman a hasana a mapnggalbk o oripn o Allah, na takpn o Allah sa maka-10, sa taman sa takpn pn oto o Allah sa maka-700 takp. Na tharoon o Allahu Ta'ala a illa as-sawm, Inonta bo, tig o Allah, so kapamowasa, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kagiya so kapamowasa na pantag rakn oto, tig o Allah, na sakn dn, a tig o Allah, aya maana niyan na balas on. Yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli. Inibgak iyan a giyangkoto a pkhababayaan o ginawa niyan. Ago inibgak iyan so pangnngkn iyan pantag rakn, a tig o Allahu Ta'ala. Lis-sa'imi farhatan. So barapowasa na aya bagian iyan a kasosonor na dowa. Farhatun 'inda fitrihi wa farhatun 'inda liqa'i rabbih. Kasosonor sa giyangkoto a masa a di niyan katngkas, ago kasosonor sii ko masa a kipmbaratomoan iyan sii ko Kadnan iyan. Wala khulufu fami saimi, wala khulufu fihi atyabu 'inda Allahi min rihil misk. Mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a so, a tig iyan, so sngaw o ngari o barapowasa na mas mamot sii ko Allahu Ta'ala a di giyangkoto a kastori. Giyanan i aya maana niyan na isa a milalbi a giyangkaya, aya maana niyan na olan-olan a Ramadan. Pd pn a kapakalalabi niyan na so olan-olan a Ramadan na sadn sa makapagomra sii ko olan-olan a Ramadan na lagid o aya minitonay niyan na lagid skaniyan o minay haji. Sii ko aya maana niyan na kiyapagomra niyan sii ko olan-olan a Ramadan. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Fa umratun fi Ramadan taqdi hajjatan aw hajjatan ma'i." So a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so kapagomra sii ko olan-olan a Ramadan na lagid o aya minitonay ngka, na aya maana niyan na miyakapnay haji ka. Odi, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na lagid, a tig iyan, o miyakapnay haji ka a pd ako ngka, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ini maana na giyangkanan a kapakalalabi niyan. Pd pn a kapakalalabi a giyangkaya olan-olan a Ramadan na takfirul khataya was sayyi'at. So kapkhalalasa, odi na kapkhalalas o manga dosa, ago so aya maana niyan na pitibarangan a manga rarata. Giyoto i sabap a miyakaisa a alongan a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pzakat skaniyan sii ko mimbar iyan. Na oman skaniyan kasalakadan, na gomiraw skaniyan a amin, amin. Man makasalakadan na aya maana niyan na tharoon iyan so amin. Na inipakaiza oto o, aya maana niyan na manga sahaba, tig iran a, antonaa giyangkoto a di ngka nggolawlaan a oman ka, tig iyan, kasalakadan, a tig iyan, sii ko kapmanik ka sii sa mimbar, na gomiraw ka, tig iyan, a amin. Na aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a, "Atani Jibril, faqala, ya Muhammad, man adraka Ramadana falam yughfar lahu fa ab'adahu Allah." Qultu, "Amin." Aya tig iyan a sabap oto, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kagiya, tig iyan, a miyakaoma rakn, a tig iyan, so Jibril alayhis salam. Na tig iyan rakn a, "Ya Muhammad, sadn," a tig iyan, "sa minisampay ko Ramadan a aya maana niyan na da skaniyan karirai o Allah, na miyaawat skaniyan sii ko Allah." Na tharoon o, giyoto a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pitharo akn, a tig iyan, a amin. Na go pitharo iyan pn, "Wa man adraka walidayhi aw ahadahuma fadakhalan nara fa ab'adahu Allah." Saman sa taw, a tig o Jibril alayhis salam, a riyaot iyan so mbala a loks iyan, na da skaniyan, aya maana niyan na makasold ko sorga, sabap ko aya maana niyan na mbala a loks iyan. Ba skaniyan dn miyakasold ko naraka, sabap ko mbala a loks iyan, aya maana niyan na da niyan sowasowata so mbala a loks iyan. Mawaraw skaniyan sa mbala a loks iyan. Na sadn sa taw a giyanan i btad iyan, a tig o Jibril alayhis salam, na miyaawat skaniyan sii ko Allah. Aya maana niyan na miyalapis skaniyan, na pitharo akn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a amin. Na go pitharo pn, a tig iyan, o Jibril alayhis salam, a sadn, a tig iyan, sa taw a miyaaloy ron, a tig iyan, so ingaran ka, a tig o Jibril alayhis salam, na da ka niyan kasalawati, na inawat skaniyan o Allah, odi na miyaawat skaniyan sii ko Allahu Ta'ala, na tharoon akn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so amin. Aya maana niyan na sii sa giyangkoto a masa a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pnik skaniyan ko mimbar iyan, na miyakatlo, tlo ka aya maana niyan na pangkatan a giyangkoto a towak iyan sii ko Jibril, towak iyan sii sa giyangkoto a mimbar iyan. Na oman skaniyan on kasalakadan, na adn a dowa o Jibril alayhis salam a pphagaminen o aya maana niyan na Nabi sallallahu alayhi wasallam, a pd on a giyangkoto a taw a aya maana niyan na riyaot iyan so Ramadan, na da skaniyan on karilai. Pd on a giyangkoto a taw a riyaot iyan so mbala a loks iyan, na aya maana niyan na da niyan masoat so aya maana niyan na mbala a loks iyan. Pd on a giyangkoto a taw a aya maana niyan na miyaaloy ron so ingaran o Nabi sallallahu alayhi wasallam, na da on, aya maana niyan na da niyan salawati so Nabi sallallahu alayhi wasallam. Giyoto i sabap a pphakalalasan sii ko manga dosa. Odi na pkalalas iyan a giyangkoto a dosa o aya maana niyan na oripn o Allah. Pitharo o Nabi sallallahu alayhi wasallam a tig iyan, "Man qama laylatal qadri imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, wa man sama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Aya maana niyan na sadn sa taw a ipamayandg iyan so Laylatul Qadr sa paratiyaya niyan ko Allah, nago arap iyan sii ko balas o Allah, na iprila on a giyangkoto a miyaona a miyandosa niyan. Sadn man sa taw a tig o Nabi sallallahu alayhi wasallam a pamowasaan iyan so Ramadan sa paratiyaya niyan, nago arap-arap iyan sii ko balas o Allah, na iprila on o Allah a giyangkoto a miyaona a miyandosa niyan. Sadn sa taw a aya maana niyan na antonaa ini ba na pamowasaan iyan so Ramadan, aya ipmowasa niyan na soasoat iyan ko Allah, paratiyaya niyan ko Allah, nago soasoat iyan, aya maana niyan na prilaan skaniyan o Allah. Iprila o Allah a giyangkoto a miyaona a miyandosa niyan. Sadn sa miyaona a miyandosa ngka na iprila rka oto o Allah. Pd pn a katharo o Nabi sallallahu alayhi wasallam na tig iyan a, "As-salawatul khams, wal jumu'atu ilal jumu'ah, wa Ramadanu ila Ramadan, mukaffiratun lima baynahunna." Aya maana niyan na so pagltltan o lima wakto, nago so pagltan o dowa Jumaat, so pagltan o dowa Ramadan, na giyangkoto a di ron di manggalbk a dosa, na iprila oto o Allahu Ta'ala, odi na kalalas iyan a giyangkoto a miyanggalbk on a dosa. Aya maana niyan na miyasogo sii sa giyangkoto a pagltltan iyan. Na di man a giyangkanan a kapakalalabi a giyangkaya olan-olan a Ramadan. Pd pn a katharo o Nabi sallallahu alayhi wasallam na tig iyan a, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Sadn sa taw a ipamayandg iyan so Ramadan sa aya kipmayandg niyan on na imanan, paratiyaya niyan ko Allah, wahtisaban, nago arap iyan sii ko balas o Allahu Ta'ala, na iprila on a giyangkoto a miyaona a miyandosa niyan. Na giyanan i kapakalalabi a giyangkaya, aya maana niyan na kapamowasai sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Kapakalalabi a giyangkaya olan-olan a Ramadan, aya maana niyan na pphakalalas ko antonaa i ba na manga dosa tano a pkhasogo tano ko di tano kapagintaw sii sa giyangkaya doniya. Na giyanan i kapanagontaman tano. Samanaya na di tano pn i matatangkd o aya maana niyan na ba tano kisampay sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Di tano pn katawan o ba tano ron kiraot. Pira dn aya gawii? Aya maana niyan na khapakay a 6 gawii imanto na Ramadan. Khapakay a 7 gawii imanto na Ramadan. Ogaid na di tano pn matatangkd sa ginawa tano i ba tano san kisampay. Di tano pn matatangkd sa ginawa tano i ba tano san praotn. Sakataw a mama, aya maana niyan na pd ko manga didisg akn a miyanggolawla, aya maana niyan na miyamaigo skaniyan ka miniraot ko Ramadan. Na kagiya kapita, na liyalakaw niyan so manga siringan iyan, a pmokaw niyan siran, na miyakaoma skaniyan sa walay na da pn sampay o ba skaniyan makapowasa, kiyadaan sa napas. Aya maana niyan na giyoto na tatangkd iyan a pmowasa skaniyan. Na miyakapamokaw pn sii ko kapita. Liyalakaw niyan so manga siringan iyan. Na pamagnaw kano ka miyapita, na di kano makapowasa. Na kagiya malig skaniyan, na mapasad iyan, kiyasomowan iyan so manga siringan iyan, mibalingan skaniyan sa walay anan, sii pn sa rosowan a toak, na aya maana niyan na miyaborokos on. Na giyoto na aya tatangkd iyan a makapmowasa skaniyan. Na giyoto i sabap a sktano, di tano matatangkd o ba tano, aya maana niyan na sampayin sii ko olan-olan a Ramadan, a giyangkaya pakatalingoma a olan-olan a Ramadan. Na ipoon imanto, na di tano dn ibalingan sii ko Allah, na di tano dn ipagrotan a giyangkoto a manga amal tano sii sa giyangkaya, aya maana niyan na lamba pn a omor tano. Ba tano ilabaron sii sa giyangkaya kapakatalingoma rktano a giyangkaya olan-olan a Ramadan, a pphanamar tano sii ko, aya maana niyan na, a manga simba tano ko Allah, pananggilaan tano ba tano pkhasogo ka giyangkoto a pmakabatal ko di tano kapamowasa. Giyangkoto a pkhakorang ko balas ko di tano kapamowasa. Na pnanggilaan tano oto, aya panamaran tano na maipos rktano so Ramadan, na da a malalamba rktano a dosa, manga soti so aya maana na manga lawas tano, so manga poso tano. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.